mega rĩrĩa twahũraga atimia tondũ ndakĩonaga maibatha nĩ akĩmahũraga mũno arĩ nerĩ gũtirĩ mũtimia wahũragwo aroretio na kĩhingo-inĩ mũthuri akoragwo kwa mũtimia nja agathiĩ nja agacaria rũthanju agoka amahũrĩte amaroretie naku rĩu nĩguo tũreka tũngĩona mũtongoria witũ nĩ agwa hanini tũkamũrũnga tũkamũhũra tũmũcoketie na mũciĩ tũkamũhũra tũmũcoketie na mũciĩ nĩgetha nyũmba ĩno itũ tunyitane ũguo hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ tũtiendetwo ngĩconoka ngĩmwĩra ũguo nĩkĩo ũrona ngathĩti ici irĩhĩtwo nĩ thũ citũ ikĩgeria kwandĩka ma headline ũrĩa mangĩgania nyũmba ĩno yanga deputy president yanga nĩ arahũrwo nũ anga Ngau nĩ arenda gĩtĩ gĩake Ngau ageka Ngau arabanga tondũ nyũmba ĩno itũ ĩnyitanĩte kũrĩa andũ matakomaga tarĩu ndingĩta mũcemanio wa nyũmba ĩno no igwe inegene rĩrĩa rĩngĩkorwo kuo atĩ nĩ ũkabira na nyũmba irĩ ĩngĩ iraga igĩkate rĩu nĩ tũrakiugire tũgũcoka gũcira na nyũmba nyinyi ciraga kĩ andĩ mwĩre na mwandu aitũ atongoria twacira mũtume kanua ndeto citũ itige kuma nja na mũmenye ora hĩndĩ ya mau no kwarĩ tũkũnia na kunda ngũtũme mwĩmenyerere mũno tũkũnia na kunda ngũtũme na mũgatũmenya mũgatugĩrĩria tondũ ona Kĩmathi field marshal no gũkunyanĩrwo akunyanĩirwo no tũkũnia na njuge ithuĩ tondũ President William Ruto nĩ atwendete tarĩu General Stanley Mathenge wa Mĩrũgĩ wa gũkũ mũtumia wake nĩ ararwarire president we mwene aranjĩra athiĩ athondekithio ndĩrenda gavana arathondekithio na arainũka ithuĩ twĩna mũnyaka tondũ president nĩ tũrahotana nĩ atwendete tũngĩnyitana wega no tũhote kũgaya thirikari yake na njĩra nene twĩkĩre andũ aitũ mawĩra tũthondeke barabara tũthondeke maĩ reke andũ a nyũmba ĩno itũ tũnyitane othe thutha wa William Ruto ndĩmũtongoretie twaragie kiugo gĩkĩ kĩmwe na ndĩmwĩre gavana mũtongoria witũ wa Nyeri County na nĩ wĩkĩte wega gavana gũcokeria ngatho mwena wa Home na Mũkami kũnyitithania Nyeri nĩ mũheithĩtie gĩtĩo tondũ gũkũ gũtirĩ inegene gũtirĩ njatũkano na nĩ ngenete gavana kai tũikare ũguo tũnyitaine twendaine mbogo ititwaranaga hamwe nĩ kwendana nĩ ũndũ wa ũgwati tondũ ĩngĩthiĩ ĩrĩ iki ĩgucagio nĩ mũrũthi ĩrĩ iki ĩgatuĩka nyama no irĩ nyingĩ gĩtutu ũguo mũrũthi ũkaga ikamakia kei tũnyitane na speaker wana Gĩchũhĩ gũcokerie ngatho na MCA aya. I really want to thank our members of the County Assembly for your unity of purpose and maturity in your politics. Ũraihu nĩ wa Ngai warie nĩguo wa kwĩyethera nĩkĩo kara adjustwo. Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the governors who are here, Mheshimiwa Kahiga, Mheshimiwa Governor wetu kutoka Nakuru, Mheshimiwa Susan Kihika, our moderator Reverend Disho, the host minister Reverend Muturi, all the clergy, waheshimiwa wote, PSS wa Ng'ombe na Wachira ambao wako hapa na viongozi wote. God is good. Ngeithia yugwa ndwaka Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mimi naitwa Martha Wangare, nimechaguliwa kama mbunge kule Gilgil constituency na nimefika hapa kufanya kazi ya Mungu na tumealikwa hapa na Mheshimiwa Mukami, hajatuachilia, kila siku anatupigia simu na mimi nikajua sitakuja vile ulitaka nikuje kwa barabara. Nikashika ka jacket ya Deputy President, nikabebwa na Karwege hivi, tukaland hapa. Na tunashukuru sana kuja hapa na hii parish. Ile kazi mumefanya, tayari mumefanya kazi mingi. Sisi tumekuja kuwapiga jeki peke yake nigetha turikie wira wa Ngai tondu na hau tukinyĩtie eto inyu mwakite na ithuĩ tukire kumunyitira na sina mambo mengi. Nataka tu kusema kwamba Mheshimiwa Deputy President, hii serikali tuliomba kwa maombi, hawa clergy waliomba kwa maombi na Mungu akakubali. Hata saa hii na nĩ mũĩ andũ aitũ tigũta kĩrĩa marenda nĩ matua tũmacani twao gũkagĩa kanyamu mũhuko
matua kahua ukagĩa kanyamu muhuko, na matua kwendia macani mau kana twaru twao bara igakorwo nĩ rathiĩka, na mwana arwara homa ugakorwo thibitarĩ nĩ ũgũthiĩ no kore ndawa no kore ndagĩtarĩ. Maũndũ maya mangĩ mothe magũkorwo me sawa, na mimi sina shaka president na deputy hawezi tafuta hii serikali na nguvu hivyo. Despite all the challenges, macoke maitirire andu rũĩ mutikahenio, ni maramenya ũrĩa mareka. Na sisi kule bunge, deputy president, unajua wakati Weta hayuko, mimi ndo umeachia hii jeshi kidogo na wananisumbua kidogo, lakini tunasumbuana na wao ndo tuweze kuhakikisha kwamba agenda ya Kenya Kwanza government imeenda na imeenda sawa sawa, and we will support you. Na hawa watu wako na maono na matumaini makubwa kwako, so sitaki niseme mambo mengi. Twashoka gwitũ tuthie na ngeithi cianyu ni mwatoto manacio. Mungu awabariki na asanteni sana. Asante sana kwa naibu wa rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, magavana walioko hapa Kahiga na Kihiga. Viongozi wote walioko hapa, wajumbe wenzangu, ma MCAs, viongozi pia wa kanisa na watu wa Nyeri. Muriega Rigi. Yangu imeishia hapo. Mimi natoka kule Pwani, mahali inaitwa Taita Taveta, na mimi ni mama county wa kule Pwani. Niko na furaha kuwa hapa sana. Na nilikuwa natamani sana kuja hapa Nyeri. Nilikuwa nasema Mwenyezi Mungu atanipatia fursa ya kufika Nyeri lini ili nilete shukrani zangu kwenu watu wa Nyeri. Mimi nataka kusema asanteni. Shukrani ya kwanza, mulirudisha rafiki yangu Mukami kama mama county kwa kipindi cha pili. Asanteni sana. Shukrani ya pili, mukatupatia naibu wa rais. Asanteni sana. Kule Pwani tunampenda sana naibu wa rais. Unajua yeye ni mtu wa kusema ukweli tu. Na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Sasa sisi tunampenda kabisa. Wakati rais alitembea huko Pwani majuzi, alikuwa safari nje ya nchi. Na wakati rais alifika tu watu walikuwa wananiuliza, "Si ulisema Rigiji anakuja? Yuko wapi? Yuko wapi?" Sasa nikamwambia huko na deni ya kurudi kule Pwani, na haswa Taita Taveta wale watu wanampenda sana. Kwa hivyo muendelee kumshikilia. Tunawashukuru pia kanisa kwa maombi yenu. Kwa sababu ili tuweze kuunda serikali. Mimi nimechaguliwa kule Pwani na nimechaguliwa kwa chama ya UDA. Kwa hivyo mtu asiwaambie kwamba kule Pwani hakuna UDA. Kule Pwani serikali iko imara, na serikali ni ya William Ruto na Mheshimiwa naibu wa rais ambaye yuko hapa Rigathi Gachagua. Na sasa hii tumewapenda zaidi na namba zetu zimeongezeka zaidi. Kwa hivyo tunaomba muendelee kuwashikilia kabisa kabisa kabisa. Tumefurahi kwa sababu pia tumekuja kufanya hii kazi ya Mungu. Ile wengi wetu ambayo tulikuwa tunatukanwa, tulikuwa tunamuona rais wetu na naibu wake wakienda kanisani kufanya mambo ya kujenga kanisa, wanakuwa mocked. Wanaambiwa, nini hii mnafanya? Mnaenda kanisa kufanya nini? Lakini huyu Mungu ambaye tunamuomba kanisani ndo alitusaidia tukaunda hii serikali. Kwa hivyo mimi nashukuru kuja hapa siku ya leo, nimefurahi, na mpokee shukrani zangu kwa niaba ya kule Pwani. Mumezipokea kanisa? Nipeleke salamu za watu wa Nyeri nyumbani kwa naibu wa rais. Unajua ninaringa namna gani leo? Hata nikiwaandikia nawaambia leo niko nyumbani kwa deputy president wetu. Niko hapo Nyeri, ndo mahali niko hapo. Sinaringa sana. Kwa hivyo nyinyi mringe zaidi, manake ni wenu. Mungu awabariki sana na tunashukuru sana kuwa hapa.